Thāda naoshinaobing tamkhuikhavaila zangkhaningralaga khararnaobing ringphākhavaila thāda ayur chi kateo teo, kateo teo, teo teo na paisarlaga Luira chi complete sāna da thāda picture thei, thāda yekmihaila theingasak. Ithum arui hi ithumwui, ya, shimshongva culture ithumwui shan khamayonna ne jilaga ithum aruiva taida khalei hi. Ithumwui culture hi kharelakhava, inamang arui hi nashili shekui tam lei da kadi. Hithā hi. Hi ara phaningkhaung sāda hi. Shekuibing ya, acha, hiva taita shu shakzāli shaiwui da hi. Ma hi. Acha shaina jila hi. Ara shimbing hina hi, ara number shili leikasāva, teinemli leikasā, khikhabing hi kapkhuilaga, athumna hi yangpamlaga, ithumwui ngashan da pam. Ara ngashan ya, ngashan ya arava, ngashan ithumna shaimanao, sāthat mamanao, khi sāda ara ngashan hi matheipailui ji. Ara ithumwui ngashan hi phaningkhaung mang pasi. Chithā sāi ji. Chithā hi ithum ngashan hi ji pamningla. Arui khalei pamningla. Chithā sāi ji, chithā sāi ji, chithā sāi ji, awa ina, awa ina. Thāda ara sāsāda yangkhaung mang kahai. Aja arui ngashan na hāngla. Arui ngashan. Ha. Chi mobile chi ngashan. Ara hi ngashan sākahai di hi naokhuikahai, naokhuikahai mobile sākahai da ara hi. Thāda hi, ithum hi thāda phalat trai sākahai yang, ina kahāng. Khairewui ningdala shim phara phāzatda khalei. Ma, athum hi shim katong JCB eina khalam khyang mi kha, contractor bing thot, ojā thot mi along chan. Ai, ai, awum cham ne. Ina kahāng Litanwui kahāng ko. Lung ka, chi khalam khyang kan mi ai da. Sāda shimshong hi khor mangki sālaga sāi awa iva, jaoda. Ngashanva chi mashimānpai phungra da, ithum hila kaikhana khor mangao. Laga athum khor mangai, laga athum manglā shoknai la sāpamra. Mangmangbi ithum khi sākhui jara hi, ha? Chieina thakngan coffee semlu, ha? Coffee la semlaga hi, hiva family na hiva. Chieina hiva family sāhaoda hi, bikha cha sālaga, hi sālaga yaung yaovālaga, kitchen li pamwui lumsei le, hi shu hi, bar li pamning ya. Da chieina athang ana hāngda khalei chi, rāshongwui, Kuala dala, Mumbai dala low profile sāra hili va high profile, hili pamsāra jila coffee mashoksi je, khi high profile ni ya. Khararchan sāi, ya. Chieina anya ini sāi ngachek, ini mirin khikhala da ini ngachek. Chieina ngacheklaga, da ini hi, da ai ngacheklaga. Apam akhali thāda vāsāra, vāsāra, laga thengthu, thengthu da ung, ung sāna. Kapi kapam lapa, aukla ra vang yam makapi. Timing lim, yaruili vālaga atam chā mami kachā, atam chā atam ping sākhala pung khani kathumli hanung khang sā gastric mara. Chieina ina kahāngna, achon thang ina, shimli ungla, shimli ungsāmlaga pung khanili unglaga chieina, ina coffee hi yaklāk eina ina chotna, ina coffee hi yaklāk eina mangli chot kha vānunglu da. Mang chiva, miya pung kathum thāli iwui heart amlung chi tuk, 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 tuk. Ina zatkahai tai aja. Yang, aja hina da phaningsā jina. Kha, Varena lumashanlāk leishilāk eina aja hi thāda ithumli hithā atam samphang sāvā ningshi. Yang, koktui, koktui ithum Tangkhul, koktui, koktui, koktui machang, ithum khangachei eina, ithum ngashanli, phaomeikap chi koktui eina, kameo. Chieina Tangkhul eina kameo mapakpai jila. Kameo eina Tangkhul pakhareoda culture shimānthei. Chieina halui, lui vāra jila phuphayā kapam. Oh, khikha kasāra jila phukaphayā, phukaphayā. Ningla. Har tatlaga phuphayā kapamna, nishu yāmguiwui, nishu luiwui kameo, hi kayāngwui kameo, hiwui thingrong chiwui kameo da tākhalei da, chi kameo eina ithum hi tālei da. Chieina kameo jat, koktui jat hi, hibing hi, miss masāpai. Ara koktui hi, koktui, koktui makhongthura, makhongthura da pamlu, ningla. Kha, koktuiwui shongzāva kachangkhat vāva, koktuiva, khangachei eina ava aphar sāhailaga amlam pumda. Miwuili aphar sāmihaowa, miwui vānao khangatheiwuili aphar sāmihaora, laga ava zathaora. Ava khongzanna atam leila. Tungkhui atam makhalei ava. Changvala awui khali eina pamra, zan tāla pamra, akhri akhra lam pamra, tāla khong pamna kathi kharing khong pamra. Da guru ithum mirin sāmlei. Ma, ala anaora phāwui khavai, anaora devotion khuimi khavai atam lei. Fasting khuira jiakha, hey, awuk sāzir ko. Amata ngai da. Ta ala atam leimane, thāda mi hithāda yaothui kazatli laa sāmi zat khi sā, mili ringphā kasā zat khi sā jine. Achon thangla, ila Luira Tangkhul hi hong shong sports tongli thāda vākatommilaga thāda vā jine, achon thang Sunday khi, Sunday zimiksholi, CI Khullenli ta jine, i saksākhuili shong jine sākhuina. Kali haoki jida, je. Khuram paora je. Ya Sunday lila. Pai da hiya tang je. Rao shinao. Na khi khamatheimane, yang Sunday li church liva yaokhomana yaobing hompamranu. Lamhāngli chileida khalei hamengbing chi ima kheng sāpaimara. Ka vāpam jila, yang. Ta hameng khom, yaokhom, hi, ngateiteserla hi. Mila, ina chieina mila ngateserla, samudrali khai ta. Samudrali akwakbingna wuipai chi wuira. Ai, chieina ina kahāngne. Nathumna darkar sā hiva khai kakhui chi darkar sāne. Khai sui suili khi azat single chi chieina ithumli question sā. Khai seng saikum. Yo, khai ju ningchāng chishurda, kaikhaliva khornaonala sui. Ningla. Kaikhaliva, thāda ringkaphānala sui khi. Achang hi nashiwui hili, nashiwui host na. Ajiwui Guwahati Luirawui attraction. Guwahati Luirawui attraction hi Guru Ruben eina amei Pakmi da hāng, vaosung jite. Chieina ina, ma, chamsung hao. Attraction hi, attraction bing khangachei eina, attract sākhavai kaji hiya, kasai kahiya, mung mato thaina kasai katam pampaila. Ni, vānao khalen sākha malumnao sangkha malum thikhai sai kapam chiya, vānao lam thei tam theila. Meaning, angchang thang tipambing chi. Chili rāpai kharonda. Then attract sākhavai kaji hiya, Guru nila kasai pampaila, then, inu hi. Mina yangkharāliva deaconwui zingkum da va hi. Zingkum, Guru. No, zingkum chi kayākha ye? 35. The 35 li mi deacon sāda mi seihā chukla sāpam kahai. Ava 35 li, just mango, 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 mango. The 35 li juicy mango, mango, mango da pamda khalei. Chiwui eina ina kahāngna ko, gaharnaobing hi, kachungkha Tangkhul yanglaga, ina sāyangserlaga, agahara thihaoda apreiva futui kahai tarākha mashāmana. Apreiva thikhaoda agahara ngalākhui pui. Laga amingpa hi, amingpaliva. Attraction hi, chieina ina kha attraction bing sai attract sāpamla lei. Ni, kaikhana hithāda hai, attract sā. Attract sākhavai kaji hi ta, ata ayur pai da, attract sākhavai makasā mi akha lam tangne. Makaphā makhayāli sākhavaiwui attract sākhavaiwui chila kasā mi leipam. Kha ana sāi jim thei ji, kha asā hak ji. Chieina ta, kaphāwuila lei, Pastor Long hi kaphāwui attraction da lei. Ningla, pastor bing hi ningla. Chieina chi khangatei ayur chila leipam. Shanaobingla chi, mayarnaobingla da, khipā cham, mayarmang cham, thorchak cham mangai kida. Mangaimane. Kha akhana rāngasopam mi kha mi khani chākha mangai khamei. Da. Chithāda. Ayur hi pai na utui. Chieina aja hi, khi, nana kachikathā mong eina mili attract sānglaga, nana khili attract sāngasaklaga pamkhala kajipa chi, chi khamatei aja hi Luirawui attraction chi inina. Asing. Kha nathumna zangser aja hili zangserda leina hi. Hili pamsāla phāzā sākahai khi kashembingli khi maphaningungna hi. Khi kashembing ma athang tiles lam sārarthulaga. Lākhamali zala ta popain pamda. Khi khang pamli. Ya. Kha pāng maphaningungda lei. Ara hi, hili khanganingbing hili phaningung. Ya. Da sākathāthui ithumwui ngashan hi. Chieina ina, Guru nina laa hi, ina Guruli, i laa kapi phungphara da ngupilaga. Chieina, ya, hithāi sākazam sārai kava. Sākazam sārai kha, meitho sārao kaphungla, meitho sārao, ava, shiri shirala thāthā sārao jiakha, naram kaphung chili nguihok kahai awon chi zingkum, Kungda, kokthui samphairongla rākhongla na shāluirala, naram phungli. Awon chi onluira da va naram chingchui phungli. Hi, miwuili khalei pa hi kahaomei phung chi. Ichaoli khalei hi maphaningkhuirar chi. Ichaoli khamathā kayākha leila sākathei kayāla chipa chi maphaninglāk chi. Chieina i ramramlila, naramli khamathā shok chiva, matheirar, miramwui, miram mang thei. Nashi Guwahati la, makhangki ju ringphā sākha. Ya. Zingkum 30, 40 chā rāsākahai mi mang da hi. Chāngkang pen, avāvang rānava thāda, khungmi athumva produce kahāpana thāda, lākla khungmi kahibing hāngpam, hāngpam. Tangkhul ngalāwui ha. Tangkhul, chieina kahāngna. Tangkhul ngalā hi, ngalā kayākha mathālala, athumwui atazan kitchen. Lali kayākha themlala kitchen. That kitchen chon. Yo, kitchen lābing. Nathumli yangdala aja chat mahāngki, mahāngki chi nyāunglai. Kaphung, phung ai. Chieina yaruina, okay, ready la. Hānglam sā, hānglam sā ya. Hāngmum nao khangatei ji ya. Thāda aramli pamla phaonara. Ayarli shokla phaonara. Ya. Ajina ringphā, kachungkha ringphāhaira, kathāla hibing vak khipāna ukhnang mi leida. Table li haikahai akhokbing vak khipāna ukhnang mi lei lei jina. As, aja nashiwui phanitwui sāi sāpai, haohokna kaji hi sālaga, haowui phanitli haohok sāi shimān lei. Yang, awui laa chi, ina maphaningvākashap maningmana. Thot, aja thotli mungshung sāla khanao thotli kajiwui. Ina leishilāk eina leikasā. Ina leishilāk eina leisālaga mungtā thuda i ukhnang sā jina. Chieina aida khisāra thot mikumo hi hithā sar, ungshung sārkapaila maningmana da, thāda ning chi kahākkhuila pam. Kachangchangda ina chihokahai shanao chi, mayarnao khangateili sakzā thongon chili, sakzāhailaga chili, ani prei khani, nganingsā chili vākhanganingwui malung sipkasā chi mahāngrarmana. Ningliva, amailiva, ringphā, ringkaphā thāda sāra kaji, kha wuklung paliva kachei kharum thai. Daru ja, awui chi ina phaningvāshapa. Yang, yo, yang, ishi mong Tangkhulwui ya, nao maleikharao da, uka khana, apreivana, apreiva khana ma, akharana, akharana ma, ngalā khuikhangaina, khuikhangai. Nao maleikha, mayarnao mazangna chi khuikhangai, tharā, tharā, tharā da, ran tharā ngahānki lu tangmaina. Yo, khipā, kazingramli khipā, nashi Keishing pāshi, nashi Lungleng pāshi, nashi Zimik pāshi, da khipā ngahān, no, tharā kayākha khuira, ha, da, chiki leila. Chi, icha chiki, da, icha okthui chi kupsang haida, laga, nao mayarnao mazangna jiakha akharang ranna thāda ngalā khuiphoklaga chong chong mobile naoli ngathum thāda text sālaga ngalā khuipamda. Chieina rot khamra chi shok jina, chieina. Nao maleithula, thākha lei, khiwui aram makhalei hi khi sālo da maleithu jikhala kajipa chi ngachin sāthaolo. Laga chipa shuk, kachakha khuilaga i khuichang thong ringshi thong Huggies long nila lana. Naowui, ya, ina kha naowui darkar sādi, ngahānshon kaji hiya care concern khalei kajina. Chieina Tangkhul tui ma, maphāzāhaira jida, maphāzāhaira jiakha thākha ishili phāzālo jiki jiwui osarna ji, jiwa. Maphāzāhaira jida, maphāzāhaira jiakha, da changkai. Thākha mahānki jila, chieina, ngalā khuilo, khuilo, ja, akhama ina khrit atam tharan cho. Hili, khuilo, khuilo, jida, khuihailaga, aja sipsā, li khipā cho, khui kahāngbing chi khipā, onnao khalo, Horlicks nao lorāmila. Chieina kahāngna. Ngalāva khuisārphungra kaji, ya, chi, kha okathuili kharāli chila zangna. Ning, kachiwui vang eina direct da kharā maning jidala, kha chila zangna, you know. Ngalānaobing ina chonthang Dubai li shoklaga, Dubai li shok chieina, Mumbai li leikasābing chi, ot sāsāla Delhi li leikasābing chi, ara chu akui khangareobing, khathang khameibing chi, foreign li shoksālo mo. Ara chi shoklaga apā ngarā, amei ngarāli thakpamda fukthui atam kansāla pamsā. Shimkhurbingli thakpam chieina ara athum atam kansāda fukthuila pam chieina ina. Tangkhulli khanangla hiwui vang a chi, makhanangmana chi, Tangkhulnaobing shing leida Tangkhulnaobing hi. Makhanangmana chi, aruila fukthuishapai. Zingkum hangmati kahaira. 50, 48 la kahaira, kathāla nao pharāra ji, kathāda ji. Yo, ithum 26, 27 atamli, phaptālāk eina ithum ot sāda laga, apā ngarāli kathak mang maningla, ithum ek tong freestyle la ithum. Athum shinglāk eina ngalānaobingva, shinglāk mayarnaobingva, zingkum 70, 80la nao pharāi jihaoda athum thāda khuipamshondala. Mayar ngalānaobingva, chiakha zingkum 40 kahaili, 45 kahaili nao maleilui jila athumva, shinglāk eina athum phei tolop naodi khui khuilaga, ara athum thāda, athum ek tong freestyle da. Anytime vākashoklaga thāda nao pharāpai eina hāsākahai. Tangkhul lai sāda lei ko. Chieina ina kahāngna aja hi Tangkhul, hili Tangkhul yorla kayā zang photo hili. Ungsāla. Ungsākahaina no hi. Tangkhul ngalābing hi kachangkhat eina shongaiya. Aja ayarli ithumwui ina kasā yangsālaga shimkhur semda khalei kachungkha hiya, shanaona semda lei. Chieina ila ara phaning zakzak, ajakum lākhuira kajina, chieina Guwahatiwui hili leida khaleibing nathumli card personally thāda card marar shungrar sālapaikha, December 26, November 26, venue na Tengusongwui kongli sāra. Yang, chieina chili kharāmiserlu kaji hi, nathum saikorali arui hi hāngkhangai atam hi yang. Ara chieina soda hi, ithumwui program zatārang, program achungna leida lei mo. Hi lot chi sāki ji. Chieina khamahaiya kaji thāda, hi samphangluira, kha hi sāngai mijilu. Yang, Tangkhulva chi thāda. Pipi hai sālala mathao hi riri hi shai sāngailaga ara maju pangda pida chieina akui matui khangai matui pam chieina rai kachang chipi kachangli phenlaga. Khipā hoida lei ami. Khipā nani ra. Yang, chipina da. Kaji pa akui kaida matui khangai matui da. Ha, hi tai tai da matui pam ko. Makathar zanghaina da. Nashi khipā maini, aming khi ho je, aming phamtamda, ning khanang je, naram pa chili tare wala, naram kai da wala. Chi leikap chi nungwa, akui kapā, khoksā thao shaila, akui pā kapam chili, ithumna kamiyaoli chi, chiphun zanglaga, makatharli chiphun zanglaga, ina hāng. Tangkhulli, ina yangvāsālaga katharna sāzakahai khipākha masamphangmara. Nashi Guwahatili katharna sāzakahai khipā maida pāng khangkhala. Yangvāsālaga makatharna sākazai, Tangkhulli makatharna sākazai, thik lin. Thāda phen kapā kaji chang, chieina, ithum hi kashap eina tangda, ithumwui hi thāla control sāsa, athao hili leida, iramna khala, mala. Doctor li vāyanglaga, chieina, nana shaingai phalungla amli makashailu, chieina, unglaga hi kaka amli makasā sā. Yo. Anaongarānava makakathat da, ai, makakathat rang kaji, yo, amli makakathat jina ji. Ara hi sai, hi singkai sāsa, laga ithum mathang mathang sāsa, chieina.